Абон сау амафарн емахаша. Абон ижирадан сатема таравжарштам. Удон умана вдишан. Ног фарджин банаттаман калма кашанс калацак хазарта сарджита. Абон сан шажарда табарухшканзыштам. Иннамайта рага ярагмадар иронадам куванс оларвонтахтам. Куранса амонт хорзинатта амафарн. Асабонт дуэйраштона сарджита шахисатта кананс джерзвара бонма. Асаду васаул нахашкан заштам айжар. Кудмакушин там автомай адам калацак хазартай ноктам раевана программа сагат ирштона ахашткон саузан дуамина дуун саппарам дуамина дуун фанзам аштам. Аса ашта нок фатерта арсарзан артын бинота. Удонай ахшардаш саран банаттарайшсашта зауджикау и насапардашта рахиш фарш района. Куда хашткон саузан программа. Фацаджидар нок фатерта каманым баланс. Фарштата бира. Зуабдат тактанан, а бон у республика сагатир штон алани, саран коммуналон хазарада, ама артаджи министры хадиваг кайтыкты алан. Хадыкат. Хадыкат, бахатркан. Бахатркан. Алыбоны гашнам су алан. Жертва хлушай. Ама Ивгар фарадыттану дуалфан манфарштай райдайсланы. Ардабондар хуматаджи нешкуттон, ахшишгон хабар, сагатир штона саран Калацак хазартай ноктам раевана программа аргавтой, фадаргватиндар айкоттой. Умагашка вацаган фалдарадаман баузан набон бахошканан. Ама усафар штата, фацаградон чишта, каманым баланс хазарта. Жанна фацагдар вацаганым балы жағын орашей с документ расадина постановление жыргы унафы Уршага выезжал переселение из аварийного жилья, из ветхого жилья граждан. Йой фадл, йосу программа, фаженди, йосу программа, фадл на министрадор Архайнс, кайжагн кау манасаж фахатцакана уже каромма, Адапатай и ушада масупардаш бинонтай. А саж каромба басал что сармба ног хазартам, ног фатиртам. Яркашиш аж программа ирайдян жахтон ома асяж ртын бинон тарайсы что ног фатиртам. Надажует хайда. О, самагашка фабаракотон уйдер така бафи пайзыштам. Нартакана режиссер тайра курзнан дуа информации равдишан экранал. Сама нуйдер бамбарын канзыштам. Айнау иннау. Усью информацион агентат касы уинна карканзыштам нормавал. Фалаза иу жагдиш министра нахашта хаштканга жага асажы коронма рацышта ртын бинонтан ног саран банатта. Фаштадар усив агента драта инна информация ома арташада дува сараджа ама шада сыппардаш бинонта. Раштар касо. Иу ртын бинонта инна шада сыппардаш. Бинонтам гашка жахтон бешланы каумидак хазар аражынсны. То есть Рахиш фарш района райсы, что аштама довишас бинонтой. Сапардаш нечто, да? Сапардаш нечто. Агентат куткушенка на автор. Сапардаш нечто. А она-то там, она завджикал мачихау. Дон-то ахшазма артишас бинонтой. Ама и вакудиак фаршта алан вацаган шмах мадаума мадаведомствама. И угар информацион фаршта апарахат вае дежардыка информации. Одуй кая хошу. Ва ведомства и жагам пресс-службы. А ви уаз хашчитарашна на фашинс. Вердунай лампнагр такана жахзанал фала мах каторитар мана совещание детекам факанам доклад отчет. Йом абонка и жахтон, йосу хабартамах каторитар. Тепушенка. Фала мама магашка кадра девнодмов шрашткан. И угар министрада ведомства и пресс-служба-то, вот куама удондарша со второй савар информация апарахат воевома, самай адам дежардык маканой, самай фадан калмаканой, ама рашт информации хатцакана.
وسقطاق ماما قش كباك وش تشتوتنا خور دارتر نخاش كنام كدايم بارن أفتمي آسياج كارون مس فاتير ترات تشتودون نشخارس كان زشتود فنزاي أخشج ميلوان شوما أو فلا программа فدرغواتين كوتوي دوامين سبرم دوامين دون فنزم آشتم ساشخ ساماش خارس كان زشتم ودونو أما كمارش سو زشت خزرت أدبتي دوسو программа ياف مز خارس كان زشتم أفد مليوني فلدرشوم ير يخات ماجغن مناس أجري فوي جاختون فلا إناج رايداي زشتم نوك خزرت أراجن أما إناج أما 22 ажи رايداي أما 24 ажма فوزن на программа мама قوامه مخ باسرن كنم نوك خزرت ميدق دوشد ارتيشز بينونت. Мана ярдер экран талуынам ваведомство статистикой баракканан там гашка саш дуамина дуун фанзам ажма масаж бинон тарайшты что хазартовый. Ама проценты намас магашка штей хоматаг намас он там гашка дар ма хазарта райшты что ртем анака намас пор сапарда шамхай процента вы квадратон метр там гашка на артамина и фолдер квадратон метра. فلكس رايون تأرش سوز شتوي درمان فبالورتكن. أجدناي جافزنا فتساقدر خاو راخيش فارش رايون دارتر زوجقو مجدج رايون أما دقور رايون. وما بتفل در كلاتساق خزرت بيشلنيش نه؟ بيشلندر ما زوجقو در هو زوجقو در. سماغش كما مساشتر خسدول أردبون در بافرش مقافتن программы رايدان. إيش شرماغون سايت منرد بومبركن أنت كمدشت ويدر أما زفينا نيش إكرام مثلا راكوتنا فلما مجختها إيش بالورد بركن أنت دوامين اشتشم أجمع كلاتساق خزرت نوقد ما كي بخشتوي وسخزرت أما على بوندرو باسا ون سايت ما يخزر الشارن أماش بركن بخاف دي программа ما أفينا دوامين بتسجم أجونك أخم بركن أنت نيك الشارتون أشت أشته مساج سلنير خسدنا ودافت سجن دوامين دون فنزم أجمدر أرشتر سوزن ويدر أساسايت فينا نزل أما نروانك سونايش سافر قد تكتمع برق كنام وات سجن در كلهم بزينات زراوادي ما نباخاودش تفلر تكزوزن أما والدايدر ما جاف تجغن منا بيرتا نمزورنس نخزار جين البج ما كتباخاوم يوسف программа مدر أما ير جغزنا نشتك يوسف وافرتو بيرتا زورنس فلا فتساقدر آدايماك في يوسف آدم تشيسر ياخم كلتسك خزارت плама فتساقدر басовой администрации, районной администрации, мы нафашой заявление. Фала заявление има плама удает документ специализированной организации кайхонс. Чи басова балвар чифена шахазар каду футболыш хаши. Ома экспертизы хожи чишкананы. Обследование жаргач кайхонс. Ама ержагам у савар организации бонушканан. У строительной организации фала иш документ, сертификат хина ма лицензии чи каманам бал йоса кышт. Майосы документы мақамы бахашвой администрациями. Администрация ж такая иш камишта. Майосы камиш қамы дашма довишаз дашма шазбонова қамы ратта балвырт звап. Хау аз хазар. Калацагма вина хау. ودما ير يخاط فبالورتر كنامنا سمينام تشيكاش ودوندر يجونا ير جاهم اجما خزار القرش خو كنن ود ابتفتسا قوامنا فشون كورديات ادمنستراتيما اشتي اربع كانون خدبار экспертиза урдам чихау араштадон организации ама мая кад раштым баран ود уршагау жил инспекции хонына жил инспекции о май волдай ма савар организации те қаурайшын гахат
Махазар калацагл намаду авина уирарташна. Йосаду организации. Аштай администрации дувунбон мақвама раттазваб. Камишо, шакамишчиво. Ишма юфипайнак. Арах адам сарджита канасан сарджита на бамбарын кананскана специалиста шахадагдар бамбахшан суса информации. Иш калацаг хазар. Ишта жарунд. Урышагау аварийная и ветхая. Калацаг хазарыл намаду савар. Дахадагежах. Юхат маю жагын мнясы специализированные организации. Йоифен балвырт ламбынак басау хазарма мана конструкция ихонс. Самайконду хазар. Ой саш фидару война. О мана евшейнак-то деталь-то чисто. Мана уршагау кайхонс усталость металла кайхонс. Мана жгачиновая и фашта усталость бетона жага строительных материалов. И одом маркашенс, мы уже шаизнос авдай процент макахава, вот уже вы калацак хазар махаву. И ой ламбнак фашту документы. Я инженерон коммуникации тажарон кой вот тауи бандурон салсаг. Ну и салса ганагу. Я труба-то хатал-то и винагашта, я электрический провод катета, и вон самазвайер, отопительная система тета. А жаронт хазар та савару. Ну, жаронт хазар, хват мажаган, футболыш баллахчи нахаша. А штам гашка жаронт фала адашна? Да, о, реконструкции мачихау. Хош, самай дартар нахаша аканам алану тхайма фанда самай иума бакашам иурмагма. Аштай дартар сафарштата фажна удонул мабал вартар нахаш канзаштам. Табу вообще. Райзашт фатирта амарух шахуштата. Нормауал заничи ишфала афазы карома. Шахисау таюлдар фанд канынз ногахуштата арсарын. Ныртака баштахайты канынз каромбаттан куштата. Фатирта муазынс электронтых, аварынсы сантехника амабинонық канынз канализацион система. Дамжаты бешлын алыбондар амвайым. Кушт кутсауы умая саштары. Штаймая хадагархая карты айв зинадылдар. Yıllar yardım, akşam korpus, şahs yardım, rizam. Famim, kude zona, man sakte уже altidere kvartira zona, ma çehi olmak için, tınıza bakıyorum, kuklay kızım. Асы хазар сарзышты каттар бешланы майсон комбинаты кушчитан сахазар ташарыштой умчи сарт удон. Ныркам сарынс усыбашты хайта авжаруа варыштым. Фыцак бакаштай жарды бама гурвайы, хаштагдар сам кубасавай отта шарыкун арс шпадым. Хурытын самника сайкашы, амама башты хайта шахадагдар тарыштым. Шарашто is артын артыккага мажы, дувына мануши, модер мадамом сарынс, артын дэша мажы, я бомма танкалма кашын самес, рынок хазартам шабон реализын ваума. Афазы карома сарджита якух манкудамона, автор балицышты шанок сараноттам, жаронт хазартата акалзыштым. Автомаядам ногаш бараканзышты шанок фатирты, навшсаиш, шасарды вжарайсыиш, удон жаронт хазарты кайбажайзышты умай. Шаулаты Зираша, дедикаты Майырбек, Айларта Аслан, Национ телекомпании, Осетия и Рыштон. Махтарны жырда дарзышты много же бинонта шанок фатирты шасины барак бон локейшн был зышты уыл. Феттам жаронт хазар. Ардабун это хадак дарбафи пайтай ома тангвира хазарты ишрахиш фарши района ама зауджиқауны, а патай фалдар. Ама танугай мана усы номхагма курахижам, уад масаж саул архасы. Хазарты фалдар хайшты, мин фарашада дыккагам, дышам, афташам, дувунам ашты. Аштай дувунам ртынам амасыпурам ашты, куттыр рахаудышты. Ама та ногай номхагда махадышты, фанзаем ама ахшаем ашты райдяны арашты хазарты. Самана автарауад. Усы дувунам ртынам сыпурам ашты хазарты. Нешты ирыштоны, ависа наридаган фехалтам, акалтам, калацактылным аднешты. Вот цаган афонулся документы не шкоттой администрации фацагдер. Ермах катаритер фацагдер на фашам пишмота ал район мадар, ал город мадар. Рмаштар района афал район дар город камиш бешлана кау дигарама маждагма
Йодондар квама басархлой. Мафонл каной документы-то. Вот мах машкама уже юлдар материал-то афонл нарвитам махтар. А мой тхай махтар алхат шема тох канам афонл кадышкану ёсу документы-то йол. Фала мах юфаршна канам нахи фала каторитер басархаем фацагдар удонима нахадагда расовым район теттам моёс хабартам ида кушам. Ama mamana yugar hazart Karl Zurun raydet tam od mamdır bafarşkan ana bafarşkanay jaront hazartashtina yevulder ragon zawjiqaw arxitektura avdishat Yersa hazarta baxashtoy nom xogdma реестрма программама удонay рабараг ваенс ишкасата историон нишанива каманвая Ахам hazarta зражена Ражена удонта хаунсер мана комитет ЧИУ по сохранению памятников жага, исторические памятники, дома, манана завджака убижа хазарта и яханта, маудонта васархая, мазакап ремонт, маза реконструкцишканам. Уже шакадармак тета сарами дакчи налбажан самбачиве. Калаца го йойдар байванс архитектура, манажаронд архитектура, уйне паттар вацаган на жарда жағым на фашиват на фаштачи узан кад баяфой йодом багашка архаям махтар ма шафылдар пама мах Бажилам, не? Бажилам, Ишма ахама кудяк фарштамам магашка. Маната нога ясри естер манергум каждахам. Одерда бондар жахтоны, ану шарайдян, штей фанзаям аштей фаштама. Фанзаям, ахшаям, авдаям ашта, вудон ште жарон хазарта. Уршагау Сталин раштаджи арашчирса, дема Хрущев раштаджи, не? Уршагау со Хрущевка-то. Хрущевка. А мама не патадар хошку деканам машкой и вафон рашиты ште программа ома адам Хрущев раштаджи сахазарта араштарсад. Удонай самай реализм каной. Махма у сахазарта сувава рашта. Махмадар вахадагай вацаган фетат мана телмана унгл и ухазар уже аккаут там яхам. Мазия баштыр такар хайнс нра лавр там гашка ног хазар саузан арашт ма на фанта с фантанами дартер и нажи ю с пар фон зажма вацаган мана на гората бира Хрущевка тай и удон план магашка удон дар халдер саузашты Салаж мажахтай. Ю фон зажер так в юлдар на афала план магашка. А матанога и фацаградон чиузан. Жарон тарчи. Жарон тарчишта на майгар ма юхат мажан йосы камиш кадбаяфа я кышт кадравдиша фацагдар чи налбаж футболыш чи яф йодом магашка. О матави сарджи такмама шахадак басар хайой ул специалиста на ана. Специалисти маюма. Иума. Иума. Бамбар штонда. Ер ивгар Хрущев раштаджи арашт хазарты кой канан райды там. Вот шепатар коды канам вот код парахатай арашт садышты ус хазарта. Нан рашта гима куабарам вот нардар бира хазарта арашт сава. Амама кадрашт коды канан вот фонзу лазгон хазаран я эксплуатации раштагве е артын фанзай ажуанг. На? Уйбар сфала удышты. Фолдер. Фала ныры кон хазартыл куафал гашай. Вот фонз даш а панфалдар фанташажи фашта сабака у бундурона и салсак канан. Саман авторавай. Жарон хазарта фидардар самаражанын снарыуаттай. Ну, жағынқа уфыцагдар артака сахазарта ражынс. Умар така балвырт кашынс инспекций тадар. Ростехнадзордар, жилищные инспекции мадар, что экспертиза тета чифакан содондар, раждар ахам науди, фала мана вахадагай, что кана жахтат, что Хрущевка та чисто, удом монолиту дешта, бетонный кон дешта. Ма бетон каттахтару. А манардар монолитний хазарта наражен. Така в основном вер така каркас канан сифа что та кирпичай. Айдурай, да? Айдурай.
Штай мана гцул раждар, мана кой раждар с передачей мах кой там мах дема лифты такам варанс. Умдар так раждар мусора проводит такам уж что так умдар мусора проводит знал зон. Налазанс проектом идек. Яхам хабарта. Доман там гашкана. Что и мана сартета уже раждар мягкий кровля кайхат там, что казахам то налкен. Дахи кудыма гашка, кас хазарта штафидардар. Мамма гашка, что какой консю. Артака? О. Хорш. Илгар калацаг система. Армаштару тхайн ажанов, ала адайма квама улавка кана я хазар. Вахадагай вала хрущевка макбасо, кухни 2 метра это мене. Мазивадой мак декагадой мак фажина уже ябон архайндер на лавай. Уем барн фала его юно казартам кубасовай от табаурзан. Катафанда от таканзан нурдамдар, амаз ивадой мак держин тайбасовзан. Ивгар така калацаг система талзуран райдет там. Од мама харсабрай бажонан фанда уйдар. Ома хазарты вавар бамбарштам, куда ражгашты, ама куда хашт канан кавуса система уйдар бамбарын код там. Фала вуса хазарты, ама инна инфраструктура ивае бажилинак системата. Дона хаталта кармдатта хаталта маха канализацию хажак мафтадартар. Жамагма дарбира налбажат, ама амбишон до кудеди шардагонсатта канан каудахи самай жамаджу ажал мава. Ныртакка мах саттаканам, а ви сатташтам жамагма. Мана отчет погашка. Мах Кембртканам район той, город той, уса отчет мах уже процент магашка. Уже даже процент куагмаштам шада процентма. Ой, сахоржу. О. Хаталта дар и кам иван кади удон айф там дон карм ганак акта удон дар ивдар садышт салсак кай кади удон дар ба салсак кот той ама сатташтам. Ама жарон система тал кузурам однар така хаталт фалдархай жарондышта? Ави город подхотовка Дарбаев там. Город уже в основном Шердагай фалдар уже и в Дарсудыште. Вахадагай унутр така в Шайнак хаталта уже налварам фаласа полиэтилен кайхонас ёмайса канс. Уманша срок службы уже дашма дувища зажмасов. Муда зухтар ратон самаканас. Вы жарат канс. Мудар нешта жаратта. Аж тамадын ёсмукта Дарбаса амунзан. Аж камсаран ёсат таккаунг. Асфальта я бамбар что я нога ишках той хаталта иван райдет той швартой мана полипропиленка иш хоттай. Ой, ама таза дон хат полиэтилен хате хат дон тазолама қар. Ой саманафта вай. Что мы тхайдар. Махиунга уитхайдне на жаган фала хамдан сакта биреш. Ну, ватсаган мана стикта камкут той ватсаган юм рашнаш книжку той фала уитхайдар басархай. Деманда мадриш да дришман жагзына басархай что мы тхайдар. Маса бафарс что. Самарава диафта. Ажмадан андарадришта дарратсдан авта куннарава яма махикой канан жага. Аждами маканзан. Хош, ана уйдерна жерде иш барнон кушчатима, що куштефадел аржилен, амаса комкома баната фаршан камчима кудеба куштави. Алан штрбужнак дана бон раштак кай шартай, ама авта аргомай кая нахашкотай махима уйтахай, ама жарда даран, ама айпата узаштак аттар, ама нажимак адыхштай кармай, ама райзашт агушта каяр вицештам ой. Бужнак жана, юхат мажал мах юрдем, нахина кана фалаквама, басар хай мадаймак забах яхи вавартой яхав. Эма маса жагам карон баттана. Ноксаран банаттам чинкалма каша. Удонал шасин тахтар кучымбала. Ой не патандарна саштваржа. Нарта 2 минуты узан реклама. И фашта та нога и фембал заштам не студии, а манахашкан заштам джеразварал. Ираштон жадбадан хуматажина хонус. Шагдакуван банатта забиреш. Адамса қаққананс амасан шафатк фадай фыртма ахашткананс. Ивахан барык бонул абонузан нанхаш. Джеразвар тахайна алчи даржона. Фатбулыж ама жардарыштай қаққанаг.
шабыр зинат даттаг. Яномыл кувандон хушар ирыштоныш, амайн ябон маум walday качындыры, ама парахаттыры арвитанс. Барак буны мазалты райдайнс августа корон, ама ахашынс шуанг Георгу Бама. Аса штама сагатама хушар ирыштоны фашиват, шақапариш баха, что и барак бун и умаш барак канамма. Саман, ама савар фатка хашткон саузан, ол нахашкан зыштам на важдитима. Студии мата нам рыбасы дышты бить ота Артур, ама бажиката таймураж. Алы буны гаш нам саут, ама сабарак буны лзур зыштам, а бун сазвары койкан зыштам и хоржах воват. И ухат мая жагын, манан ватсаган шылгой маговге нем было ахам эфир амонан, фала авторават. Умагашка ватсаган фалдар жон шмаха и ишсанан. Фацаджи дарма бафаршан фанда Артур ватсаган дау, рдабун дарижах тон, кувандон иш джера, хушар ирштона, фалаин навонд, ама баракбон, навонд ардгай арвица, что баракбон та и умаягай бараккан заштам. Сама нафта шнышанку оттат. Штай чи? Мах яфта амбардаштам. Майосы фанднам рагайнам гурди. Рагай нахашко там нахихшан йоса куттаджи фадл. Ама атака дугдар яфтау. Штай мах майриштона Сдарнах вавараштам, наиронов жаг, наирон зината, наирон баракбатта, алсдар. Самова яфта махана жон кутарта наддихташтам, напархаштам. Манама коштадар яфта куфштана, югайна иштам, вахтам на башта жага. Ама махан на жарды йоиш, ама иронадам каразима, أنو ودر كدوي. أما يوزينادل كوشا. يوزينادل. أنا مانجا يوزينادل. أنقوم زينادل ما يوزينادل. يرون يرشتونا إيش علوجون آدم كده جوانا. ورنن زينات تبي كده جوان. بشلمت درنا ميش شرشتت درنا ميش قاعدنا مرتا تسخينا يجافيستا بابتيستا مع علوجون خبرتا. موضوع در نيفش مرتشتنا يرشيفن دريت ترود سفندن دين الخش ترود. فلا يو توجشتم يو اشتغشتم أما قامة كرزي كتر قامة بامبارم أما كرزي ما قتلن أنقوم در كوام ود كرزي إمبارجة در فلدر كنشتم اشتينا ساردو واقدر ممجشكا فخوش دروزن ومن مرتك كرزي ما يفتكوا باكشم عالشي دري بتسجن ما خات ما ناس ما جنك تشتم كرزين يويخوجن. أما ده وده فرشون أرتور فشيفة ده نرفشيفة ده فلدر زورمنا فشيفة ده يوزينا دل باكوشا ني أنا كوفن دون مسوجية شرماغون ده براغون مسا مش نشان كوتاتي. إيش سونيش فلا يقدر ما زك بافتاك وكم ود ماما جش كبجر نوزن. وما بافتاهم. إنما ما زلت تاسستشته. إنما ما زلت في الساجة نا إيرون في جاج. خزار إيرون أو نال زورم. خزار إيرون زينادل كوي نال كنام. Самодъргашка ражалдышта морта Европа их даума. Ама Европа их дау хорш куайд от вацаганама удома дар шасард мира хор. Чижонама мана материалон ваварте хождару шасард. Фала автоку бакшай. Вот мана куде жагон. Удон дар авто алчидар яхия да сахина яхи хазар яхи خيباري سرنس كرازي يا فارش ما تشيسر يو تشيو سبو جونغنا كانس ما خ إيرونا ده ماكتا يافتو مقامة يشخ بشت جونا منغنا باجا ديوس نخاش منا نوك بنات مكسوات قامة والله فرشاي سافر فرشم تشت سافر شخ بشت تشت شتى يدور كسواي نوك سرم بنات ما دا كويدر أكن زشت كم در كسي راسته أما كم صار تايراج ما أفرشم درجة وي زغلنا ويرونا ده ماغن أنا شخ بشتى سرن ني أنا نرتك ما اختارونم جير زوار يا خورجخ نود خاخت خوخت أوبلنا برجوندران أشتين إيش يخي دومنتا أما رشود بنتا أما واتساغان يتختار أخم أجرونو من تامرتك تايموراج دربا فرشن فند ندوي يوم ياغ نخاش نراويا
Таймураж ардабун Артур автозырта ома нашейрак дархаш вуфашива да арбан гумканан бақаққанан нафадалтайнан сабажа диудон фацаджидар авжак савердар фаткават агдаута традицията дахи кама касатал намаеш. Чиса қаққаны ависа дартар чихашы увал. Ахаштканаг ави амонагыл. Ахаштканаг вацаган. Ой хаштагдар заним. Эждер ма каштардан амоным ма. Мабон куду автуал яхашан дартар кад хоршхиштер банат ма бахауну дей дартар каштартан дар амон знан. Югар программа райдян райдит там кушартаджи койканан навондал. Вот манан уйдар разуру. Куда еш баракут тут шкоттат камархауди усах бар. Аштыр жагай так хадвацагар. Я хабар авторавади навондан мам. Баттыштам кушартаг ма касадыштам навон мам. Фенам жагай. Ой, мана барак бонан. О, лапу жагай, фенам жагай. Вот лапу ма харжырт хорд мам фашима ман автаканам. Я хам фандам фетон фандагл саугая. Навон ма мадам хафтадам сма нақандуне кадам дарсадышта. Мадам за سدر خيدل باورت تام مدام فشتما كد راجل دشتم افتدام كشم مدام زقتل ورق ونق مدام مم چیدر زور هایدام نوون دو جاگا هو رای قالدم مدام ویسو مجانی نجوم مجانی نوون مسونوی خبرتن جونگا در نیسکوت تافتم یو باز دشتم گبرات خزار ما باز دشتم ما شلگوی ماگ لینم ام جرد خلارا دیماگ من خاش کنم باید تامی ماما شگتل شابی چیو وی فارون شرد فقدی اس سردی اشتاج ایتمیل نسدی مدام وس گتل شابی چیو یوس گتل وس گال چیو من کی کنم نوند وی گتل شابی کودی و تام افتا کوتا بابو موجنا دامای زوار بما قتل مدام صون دام موجنا دام تدام افتا کوتا مدام خورج دام افتا زوختر دام یوی فارش دام مدام القلمه کاشتم تاسم در غفش شخیمه و یافته و ما که کوشرت تاک نو زوار بم بالخنز کوشرت تاگر و شخیمی دک مالقلمه کاشتشته و مدام یرخی باره جاگ کجاو ما کوشرت تاگای شود فلدام قلمه کاشتشتم سمیدام نه زوار بم ایشتیا کنه و مدام ندر راتایت کم چند زخشف ما ندردام سندر سین زیناد من میو ما سماگش کزور نوس خبر نوندن نوند طرف تراودیش ما آرماخرو من سگ نوند کدویه نیاس افغانی کنکوتو نیل قرنی کدام نکوتون لینیر شلگوی ماگ مشایگه نکوتید مدام قرنی کنکوتون ندامی افغانی ککوتون آرماخر دامو می کوخای کنن کد رشوختر و یافته یا کندشتم نه. ما جغنیش بیرا آمن زینت تودیش. نگتل قبول چیو نگتل کشتر کدابون ما خاشته و نالیوز گتل قبول و تروی دوایی رشتونن یا گتل ودای نوون چارشتا ما دوایی رشتونن نومل شکوتا نوون دی خینومی. اما یکدم بارن افتم یا زوار قوی. زوار قوی. لاشتش تود جرمت یا کندشتم. ماشی نیل فیشتگی. کدام درت یا فیشتگی یا کندشتم. ایره زوار قورا خیجن کندشتم و من باکوف زشته قو آدم دارتره این قو تدری. ما گالجیلا نخجوزن. گالجیلا نخجان. آلکی بوندروزن راست. سفنداگل سوام سمه و سفنداگل درود وس قوت چیشتو دون دل سمیش خیبا فزخ شوی. یرز بیسلانی در فشی و دوزنی و دون تا نخاشو اشتر جیمش شوزشته. او شیخ خورجخ نود. اما بیسلان فشی و دردون اما دگور کمته چیشتم. و دوردگی در نمراس شوزشتم. ولی منم قاملا به در شوی. و دون در نخیرون فشی و دشتم. اما کجا گنی نگاه پرخات کودتاد نه؟ اما یک کسی فنداگل سوزشتو توی درمانن چکارکن؟ موزی فنداگیتم. اما زوار قوی لگیر تراسیل
Постуонг. О, да. Арантуонг. О, я. Форса магашка фабал вартар Уй шабаты. Уй асы шабаты. Асы шабаты, Ама вот четвертый. фандакон адаш зинады доман тата. Нафихал за что? Мамагашка бентон уйбарсы, кадна вайткам, самай фандаг фихалам. Автана жагана маш махсы дархал за что? Фала еш бал вардоман тагашка. На вака ужаган пацахадон авто инспекции кушти ма бан хашканан. Умадар кассыштан божнагдан дан хаштахай. Штаймада сайтхая фарштон, ома мияка дишкай фанда арбасаун, амаз зуаран яхуржах ракуван, шмахал шимбалун. Вот вацаган алкай бондарузан уса фандаг марасаун, машина бауроман, ама шмах марахишан. Намангай. Уман сақау баканан, мема қвама сарбаха шон жагам ажна, лентата, артакарзана, кувинакта, кутқвамава. Артарта згона, артагула, да багана, да машайнак, ама лент. Лент самай галыл багбаттай, навондал, ама дажардяг курдяд сува. Ой, суфазахштиме бабаштай, мана дартара фандараш. Ама сашмах фахат закан заштутна? Анаманг. Куда им баран, Артур, автомай мана джера зуара бым масаугая, анаманга иша хаштканан қава савардар доманта. Шмахтар штут вуршвола дарашта. Вы и домантан ша иwa. Фалама ума йолдай. Шылгой мактандар сауан не кудай жонын автона савардар арантуан. Ама манамазы салдар боны бажади, ама қаву бадарын, кады ишкей жағы йордам, шванги йордам шавын. Қаву бадарын ком. Эрай вацаган малчи даржона куд даргаву ком, йой. Харина гайдар буаро Харина гайдар, алсамайдар. Штай уже курасавай, вот хвама давала, ну, шахдаг канай дахи, ю хабар, штай давала валадарш, варш валадарш, шахдаг валадарш хвамаш канай. Яфта. Вот табавши. Барак бонан зуара бым, та яхибым ябната. Савар фаткавардиш. Уйдан орта таймура жазырзан. Куваглак чи узан, шахи ави ардгейшка якан заштут. Ардгей даракан заштам. Шахима дарбира кувагадами. Ама зуарбама чи саума қаву донна манга ертарта згона, артагула, закай хай багана, шамашайнаг, ма нема кайжарда жага хушари рештома ракахсавкан шабаты. Ой, особон нема расават, джер зуарбан ма басаузыштам, ахшав бакан заштам, амайл бонец ахты аку шарт канзыштам гал нахи басатта канзыштам ама хусау бонута кайфанды шаумарайшом удон шаумарайшом арта ал эдем жижалы крукками йом алқалма кастышты фашивад шаумарайшом. Ома машина Ой, он самый атом был, ой. Ер шахарай чисау, заужиковой. Удон ум там был канунс дартер чи кавы и нердгей, дегур дегей, ардонер дегей удон та, это аллагир дегей, аллагир круджер дегей, шахи аллагир. Аранты шарта ахижан жан наузан? Пост шартаным. Магашка за жин за самый туттар. Ал саулдар штам нахашкон шепатимадар. Мамагашка на афала ал саулдар нажарда бада там акуды кот там ал саулдар манын нафандаг валлакты фандай қуамава рашухт. Узан рашухт. Уй хорш қаппаришо, ама бирата нақшыш гонузан, барак бонул долшын балон, шахидар бафазақшын. Фалама аш саула қуды котон, ардагондар хумата женеш котон, ома хикоттарын қауы, ама савар доман тахаштканын қау. Фаштаграшта, кадрадин одмаш раштканут. Фаштаграшта, урнагадам авта сашхонон бирашта. Ома махана уйдар урнагыштам табу канам сауам, ама шағдаг жарды нахи бафазақшам. Фаласамадар гашка уам иуваям. Фаштама күттар расавай. Автада айрох вайнс да доманта иулдар. Авжар захай мазуран, авжар саштангаш макамадаран, ижимита маканан. Саман автау. Армаштар уса шағдаг бната таршам, ама умовгая хасауфада хай таршам. Ави саман. Шмахшын балу тахын саутима, Артур?
Hına mangay şımdalan, hına mangay. كدمي ياك وول قومل كانن قوشيبة تدر خيشتر تدر آشتا وكاك فار آدم در كشت فشيوة تدر نكفتون بنات مدروي تخيسهم سميزس خورزينا دي ومي فخايجنو يرزلتا سوا موي تخيسمي ساگات فشیود خوشار فشیود چشتو دون ام گم در کدنا جاک اومگش که ابون دیخ زینا در سدیش افساج شر اما نفساج شرط صدر وافرت خیجن وافری آخیجن فالک فرشما و دو یول زورگنو اما ما خنا اللون بشته دیخشته ما خیو آدم خاطشتم آدم گن يراخيش سونغ يقالي سونغ كالكنا وترنيو خجر ريسشته مسؤول دايوه سفندجن خبر داريو كودي وتريو سكيو ساگات فشي وداك أخسف كوتوي وسردم سيو خوشار فشي وداك أخسف كوتوي نردم مايو كرازين كنوامنا كرازين ودنا كدجوان إري راشت شبت تربام بارند آل دين در خورجو آل أغداو در خورجو ورنون زينة دكوي ممني بندر ارتك مميش أخم خبر ما من نالوارش صدريتر آدم خطيش ودون در خورجشته فلا جنوافر رشتجه بشمرتا وربالوم كرزي فارشما اما ومن در بيردن سكتيش جنشا خات اما سينرشتك يومويم فلا منن مفارشتا قتلن خجونو دي اجدا خوش بامبرشتون دا فارشتا سيميدا قديوي مدنا خم فارشتا راتسنن او زوا براتسنن كوفاندونو كتقاماي سردميدك در قامي اخم واي ساونشتم واتساغنما يوروباياك سردمچي بلا وي مخسق داو خوي كنا ومين جنو يخي بابتن وما اما نيرون غداول ابون ايرون ادم منافت دون جخل كدر كالايما جخبن كداوي دون افته ايرون ادم شفنس افجاغي در كشتر تدر وياش نالغورنس ومام ورشاغاوي جازن мы растворяемся. اما دا فرشان وی نخیسی آراشگانو نخیسی آراشگاو نخاشته اما اجدر اومن فرشان اما مازه کد خبر مازه یوجانش سمای اوس قطعت ایران آدم سمای رجوی اما سمای فیدار کنوی ويتخيم راشت ويتخي سربانقوم كانوا ويتخيم راشت بامبار فلا ويتخي فتساجر قامم بيت اما ساردواق اما يو خجان سوا ما ابون بيت چيو ويتنن القفتا ما يرما قرلك چيو دو شوالون در چي درنا يونق در چي در ومن در ابون يا قبول تخشف تساجدر وترما نخشتين نردم اكو تاي مراش ما عندنا تكود افتجر مقابل منا سنروح كان سما افتر وايجا كان ما علران على خجون سما نشتم خيدار نفتكي نا اندر صدر رازور المقابل منا باسوم كوفندو منا ما يوم نخي دارم كدم بلافتنا نفل درم بيش نفل درم بيش فلا تما كراخي جام ودنا في روخ في وسخابرت يافتا كان قوي اما انا كده جون في تساجدر منا بعد تامو در زرتا قتصل في روخ كوتام چيشتم سشتم كسيشتم س غداول خشتشتم يوي نروخ فسي يوي نروخ كان مبلا افتا جغنما في روخ كوتام نفلدر يوم يدر ما اقد معك منا فندق تاجي فضل كواسه واي سينوا خساو باخي جانوا ودنا في روخ وي ما خردم خرمه مناجمنا سو غداو دتم يوينا في روخي في تساجدر اما يوي سالم نشرنا نباسوا فشتما غداو دتم فسوم يود موزن يافتا اما ود ما فاشتاغت سلندر خجون راتون سقبريشوان فاجندي اما نرتكا سخشت كانو توي ايت خورجو بيرة تربالا وزشتا وفارش مامو بوجنك بيرة وزشتا فلا وما يفلدر ما مساج تصولر خاصة نرتكا بيرة فشيفت فاجندي اما سفاند باجونن نويدك تا ترننس صدر جونن زينة تا تراديتي تا كولتورا بيرة آلفرشك جونن زينة ترايشن شماخ يوغر وخيمة خش رايشتات فشيفة دا أربانقوم كنن كدمامي ياغ برقبت تي والداي درقاو فشيفة ديما كوشن
منخاش فلدر أولو سماية أجمش فلوني آخر كانون مقتلي فاشتمنا خي كتارن قو خيشتر راج أمبلا أفينا خاطر باقة فلا بوتس دارن أمبلا أفينا أرجون لبوين ويدر نرتكا عقد ياقم بيرتن دجر دكاك فارشتاو فنجي والقوش خي كتارن قو كشتري وقامة يخي كتارا بيروخ ماي سخينة وي خيشتر تاني نوش تشيكوتا وردقلوة جو ما دراهم ساوتا فيا وردقلوة سونا واليش خيشتر يخدق يخيسان سمانر كانن واجن بيرا صدرتا بيرا عقدياك فارشتاتا شما أخسا جونوت وي إي وردقاي إنردقاي إيش باجونن كيفان دا آخم فشيفت أما ويدر إيوزينا دوزن آخم كشت كانوت يرجغم كنام أفيتا خيبارش ما هو خدا كوشوت إنا تينا كنام أما نسمي من يوميا كشت كنام سنقو يوسا كوردياتر منا خيساو باخشم نجرديش باخشن أما منا قدجون يام زوجي قوي يرون خزارش كنن أما يوم تيجون أما تيم بار سميز آدمان رجوان فشيبنا نيمبارن كنوي جون كنوي يوسف خبرته فلا منا كم رنسوي كنام ها يا خم نمني إنرد جيت عمدر بنتون ديما يشراج وزنن أجرونن يوصل خيشتر آخمت أما شكرت فشيود رمبرت كننس كننس كدام در يرجعهم شغلك بنات منا بركبونا آغوما أما سن باسامونس كت كنجو خي كتارن قوم آفت دارت ويدر تانا يوزينا دل زورجو أما دا سماجش كافارشتون كتبير زورنا دم خاطر يود يرجعش إيرون خزار شراجم تنخوش قده مجرد مدر فسدي كيف يقشتوني ود فلتانوك فارشتا شي آمونزن ومنما آل شي در آفتجغ أجيدا ويخش درجونن دو سمن شورتوي آمونوغ يخش در كجونن ود نويا آفته ويا ما دنو ده أخم كتباكنا موما دنسجن رخشون جاين منا دكتور تدر تك منا ورشاقة وجازن بلاتنا ميديسينا جانا أما آدم شخدك درم بارنز أسد دكتور يشتم بار يشام سون ميخساين باخشون في ما باخشون أما يرافع جاردش توتر يوم درافت توزن أما جش وما تشيكا ولوندنا عارف كمان كنا يعني خاشو وش كمانيش يوم كشتر فشي بدم بارزن وردم سوزن عديما كان منا زور جماعة مونج ما كنا ويقام يخي صار ترافت شارجة فديشا يا أخي وما يخدك در دنسق قامو أنا مانجا إن در أبون زورج كان شيو قلت له يفارش أستما خبرت كان شندر خجون ويراشنا تعمود تافل در سافر فشي ودي ما شنبالش چیترن باجون ما الله خجون فشي ودي من نفتر وادي ما جيوتنا فكنام كوميدا كم كوان دون باس على كنام كم سما الله خجون خبرت ما فشي ودن شفلدر ترننس باجونن سرگدر ز شفلدر ایش ساخم لپوتما شکولا زاوت درشته ما سفندس باجون ما شتا اگر ارگوندن سمی جون دامونو نوس فلترن ما کارکو باسون ما جونن زینادل فیدار کن و ده زورزن ابون تامندر ما خدک فلوارن تسون ما يرجعهم جوندامو نجيدر نفلا أمبارندو ما رجوندن نرمام خدر سفجون ما أنا فت كتبا سامتا جافت خشت كنن أما شماختر عفتك كنات ودول جري ما ما يدارتر نيسو سجونن وي عاديخ كنن و فير نو سجونن ويما عاديخ كنن شيما يرزافت جازن يرينا خبر شرماگوند جيرزوارت خير باز دشتم أردم ماما فند افت باكن يوما ياغي سماي يرزلة تشيشتنا يوما ياغي سوي ما خان نراك فدلت باشتا نراك فدلت كفتون بنت سفندر ما فو چي فندر ماوت سفندر دينل در خشت ماوت ايرون لگ وتر يتوجسيه ويتوغي نرات إرزني مي فرشنا كالزن افتنو من نراك فدلت سغداون وقتوي يول قاما ماخ خسم أما نبوني شغدك در كدو كدن يفتي قامة كنم نراك فدل تشيشته بنتون فدل تشيشته وجودون كوي كان نرتك خيشتر تاي منا ارتور در اشاين نباوات زنيم
أخم خيشتر معيش درغفش جيماراي أو أما ويدي زرتاي خدا قافته ندام دي يافته سميدام كارج نوشتي كوفم ندام دي سميدام كفتون بنات والدايمي كنم صبر رشتك ما في خلشت وس خبرته ما قوو سمي بگن یاگ خای کی کنم اردم در نخدک بگنش فتشتم وس بگن یاگ در نخدک علاستشتم زوار بما ما یوس بگن یا باکوزشتم یافتمی وقبريش ما جرد ما تنكستو ما من رشوغدي شخشنود مخيمة ماير شلقوي ما قف قيمة بون سجغنو من تنكفن دسامي نخي شغدك بنتو كتارم سجود نمر سو ودا مسودان سوي رايشم سشغدك فانتنم وينس وسشغدك جردي ما فشتما كت سو منير والبون ساردما فلنا программы корон من فنده وترش ماخنا القوي مكتشتو تم شغدك بنات مسود اما ما مغاش كسجغات سراكواتو يونيش ارتور يرزلين تنگ مفنده نيرة فشيفد فشتما منا دجوان كدم بلا يافتا ساشتة سخرتا كد كالويش ساشتة باكش كي أداي ماجي كدم بارا منا يادون لكتا يادون يرون آدم يادون منا كازاخ در يافتش فايلاوزش تجا ماما يوسف خورزين آدم فنده سماي نيرون فشيفد نيرون آدم نراك فدلت خجان كد شوي أنا كان دونيل قشت كون كدو دشت نراك فدلت ما أختار يافت شتم غاغن بيرتنال فلا وتر شتم ما بنتوندر كدا خسا نيرون آدم يا كده يجون يا فارن يا كاد يوم ما فند ما جرديش أفتر جغن خساو خورزين تيخايجن ودبيب بتر سدريت تر وجرديش خوش فانت خوش خد تيودون يلدر وك أخصف توي يا خما ما خساو شاك كنا أشتربوجنا جون أجوان خاشل نسوال بافتاوزنان رمشتر جغزنان وكفتن الشمبلد اشتغلون جغن خرجي جر